Iya! Tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang channel ke lemai tu. Nyadi munyi ku aku ngelama tu. Aku endang tetap datai becherita merindang kita enggai ngelebu bala kita ke duduk deruai au ngambi kita tang ngenat enda nginsit enda ngansat duduk deruai ku dia. Nya kebuah aku enggai enda ngenatai kediri becherita munyi ku aku. Nyadi ke sekali tu peninga penatai aku ka. Nampung ke kita cherita Ganggung ba tusun ketujuh. Nyadi tusun keenam cherita Ganggung tu leka kaku naka Ganggung baru udah munuh lima iko munsuh ke ka ngaga kayau anak ngagai sida iya kiya. Nyadi enda tepadah ke nyawa munsuh lima iko nya. Nadai terari kediri mati magang. Nyadi pala nya tadi udah dipumpung sida iya ngena duko ke dibai sempandai. Kenu ko pia mega sida iya pulai besaup megai pala nya tadi laban sida iya ke sinu tauka kasih ubam enggau indai nya deh nyau bisi ati kasih sempandai nya. Ngagai Ganggung, angka udah lelak kini kira iya belaban enggau munsuh lima iko. Pala nya tadi udah dipumpung sigi asuh pegai asuh pegai Ganggung, dua igi pegai Ubam lalu dua igi pegai Sempandai. Kenu ko cherita nya. Nyadi pia mega maya sida ke mulai kediri nya endang Ganggung nya asuh sida dulu deh. Udah nya ditangkan ke entua iya kino, udah nya baru bam. Empai entu bangat jauh sida tiga tu udah mulai kediri. Kenu ko cherita dia meh sida tiga iya tak ninga nyawa te datai ari ili. Nyau chapuh. Kenu ko nya. Kebuah sida tu berani chapuh ngicha ka enti bisi munsuh ninga nyawa sida iya enda iya ngachau sida menyanak tiga iko nya dulu pia deka runding. Nyadi enti sida enda chapuh temu nadai orang Sigi agi munsuh nya ngipa pia deh ko runding sida ke nitih dudi au sida nya tadi kenu ko bala sida jepit ke nitih dudi ambih sida serumah sampal debai magang magang nya. Nyo nama deh tak enda lama dinga sida tiga iya tak. Dikelala nyawa utai ke munyi nya. Sida tiga iya lalu nuduk kediri uhh kada enda bala sida apai dik nya nitih kitu awak awak sida meda utai ulih kitai. Pia deh ko sempandai tadi nya. Nyadi iya menda lama tak datai sida lalu betemu ba endur sida tiga nya ke duduk Ubam, Gangong enggau sempandai. Apu. Bayak meh kita nya. Nama tak duduk dia deh. Enda terus lagu mai agi bisi din munsuh nya. Pia deh ko sida iya nama lubah enda mata merening pala iya ke iya ke dipegai dibai sida nya tang laban kena dipegai laban sida tu duduk tai ngetu pala nyengkah tisi Nyadi sida iya merening orang, sida tiga nya ke diperening meda sida tiga nya. Bayak kita nya agi idup. Pia deh ko tudah jepit. Nama deh agi dian eh kita enda datai kumai enda mansang kin. Nya kumai deh bula aku madah. Enda pechaya deh. Keran ka kin. Uji enti kita tak ulih munsuh. Pia deh ko Jepit empai datai endar nya. Agi baru merening pia tang nyu udah enggau leka jako tudah Jepit nya. Baka kitai ke nimbak guyap nya tang ngelambai-ngelambai baka nya. Laban gaga meh nya meda bini anak enggau menantu agi idup deh empai delaban munsuh. Kenu ko cherita maya nya iya meh bejalai sida kia laban kira munsuh sigi agi ba langkau umai nyadi bala sida ke nitih dudi enti mayuh. Iya meh jepit datai ba sida tiga ke duduk nya baru jepit kenyit peda iya. Ngeganggung tak sigi pala udah ba endur ganggung ke duduk nya. Malik iya ngagai ngebini iya ngesempandai peda te dua igi. Malik ngagai anak iya peda dua igi ga. Puu anak pia deh ko tudah jepit amat. Bepurih meh kitai tu tegal kering berani. Aku sigi nemu terangat. Sigi nadai orang bukai pamai bedengah sigi dik. Nasib amat ke dik bisi ngulu ke bini dik enggau indai dik kumai. Enti dik nadai dipelaba ke mati meh indai enggau bini ne nya. Pia dek ko. Jepit bejako. Nyadi orang bukai ke datai kia tadi kenu ko cherita lalu bekenya mega nya gaga sida iya laban nyu nadai kiruh bepantap enggau munsuh agi. Munsuh nya udah ulih sida nya. Hei tu baru iya amat tak ngangkat kaki ini suba te murih dik meh tu. Pia ga ko bala sida chabok sida angkil bejako. Ngagai ubam. Laban ubam nya kering pendiau dikira sida sigi ukai orang bukai bedengah enta deh. Amat pama dangat igat. Enda lebu ngembuan rangkal ke mesai ngering deh tu. Au tau dangkat ke nyadi raja berani kitai menua tu tu burung amat ngangkat kaki deh suba. Au kering ga apai deh nya. Enda iya. Telaban ke utai nyung lima iko baka nya. Pia deh ko sida iya bedau nyaut ubam enggau sempandai. Ganggung enda menyaut kenu ko. Nyadi pulai kitai udah nya. Pulai aja. Pia deh ko sida tiga iya. Pulai meh kitai udah nadai utai delaban agi nya. Udah delaban kita tiga. Udah laban Igat Ubam, pia deka bala sida ke bukai kenu ko tuai rumah sida bekenya meh endang sigi Ubam nya meh laban iya ga laki deh. Indai nya bansa ni ga tulang orang indu au bini nya agi biak ga nya kenu ko bekeni ko. Nemu sida iya tu ke sigi bisi tegal lebuh maya utai ke dichuri orang suba ingat kita sandung ke enchuri. Utai ke dikena iya suba tang enda nyadang iya ulih ngelaban munsuh baka nya bungai serai. Nyadi sekali tu ukai semina bungai serai aja bisi dikembuan ganggung nya. Bisi puchung ba baruh pun serai ingat kita ke dasuh rami iya. Nya ngasuh iya tu nyu tegal agi diatu ukai ta baka ke dulu agi nya. Kenu ko nyadi pulai sida iya sida iya lumpai. Niki kepala lima igi tadi. Kenu ko cherita. Nganti udah besedia ke piring bebai ke chapan puak kumu bantai ke ari rumah nyin nya baru sida iya ka niki kepala nya. Nyadi kenu ko cherita sida tu enda Ka madah ke orang ke ba rumah ujuh tauka tuai rumah ujuh apai ganggung laban berumban ka niki kepala nya dulu. Nyadi sempandai enggau ganggung da bai sida niki ke rumah orang ke dasuh sida nganti da tanah iya nya ubam nganti piring udah temu baru sida ngasuh ubam megai pala nya niki ke rumah. Ubam asuh sida megai nya laban dikira sida iya ubam ke bedengah. Nya nyadi meda baka nya ubam tu enda iya ka ngambu dengah bini iya. Iya pelalu bejako. Enda iya. Ukai baka nya iya. Aya, apai. Awak ke bini aku megai pala tu baruh ditu. Tau agi aku tu niki ke atas neh. Lak ke iya ngemai nya niki lagi. Nganti utai udah sedia magang. Pia deh ko Ubam, eh ni ka nyadi baka nya angat. Dek ga bedengah iya ngai nyadi orang bukai ke ngemai iya enti kitai bedengah sigi kitai ngemai iya. Nyadi indai dek nyambut iya lagi. Nya ngasuh indai dek enggau bini dek. Nya ngasuh seduai niki dulu. Pia dek ku sida dia. Iya sigi baka nya adat iya Igat. Pia ku orang bukai. Sigi dek megai nya. Dek ga bedengah. Enda ngai kumbai ngambu dengah orang aku aya. Nyadi kita meda pala lima igi tu aku sigi nadai mengau buya. Kami anu indai tak semina nulung bini aku megai aja mai pulai laban ngai ngandal ke iya ngira iya udah lelak belaban enggau musuh tu ba lengka umai tadi. Nyadi lima iko tu endang sigi mati laban bini ku magang dengah iya magang. Pia deh ko Ubam jako ninga Ubam tak nyebut munyi nya. Kenyit sida iya asai ke enda pechaya. Iya nama amat utai ku dek nya igat. Pia deh ko tuai rumah sida iya kena wang. Amat aya mali ngambu dengah orang. Iya enda sekali-sekali utai nya pansut enti kitai ngambu dengah orang malu kitai sebut ra dudi hari pia ila pengila lusa. Pia deh ko Ubam apu enti amat baka nya. Awak ke ditanah ditu dulu meh. Pala tu. Nyadi endo ganggung anang guai ngasuh niki. Aku minta dek Ubam ngemai kitai serumah tu nya sida Sudin nya bepadah ngagai rumah ujuh kin deh. Tuai rumah nya empu padah ke seduai melaki bini enggau orang bukai sapa ke ka enggau. Awak ke sida meda utai ke ka disambut kitai tu. Pia deh ko tuai rumah Kenawang kenu laban enda jauh sida tu deh. Rumah sida tu sigi enda jauh ari pangan diri. Kenu ko. Nyadi nama deh tak enda lembau meh ubam laban iya endang sigi nadai dengki iya nya enggau. Entua iya tadi, iya perlu ngemai Sudin enggau Ganya kenu ku cherita bepadah ngagai rumah ujuh kin. Datai ba rumah ujuh dia meh Ubam lalu ngangau penyadi rumah enda sigi baka iya kitai sebedau niki enda sigi pia adat orang kelia nemu pun kitai rumah. Orang nya nadai kala nadai penti pemali deh, nadai rujak ke pagar api, nadai pesinang ku kitai. Enti orang baru udah besudi semua bisi iya pesinang tau ke udah nyukul. Bisi pesinang iya enda tau tike tang laban iya anang sigi ngena basa kitai Iban, kitai Iban tu chukup besai basa deh. Taja pun nadai meda utai nya ngangau meh. Ngambi kitai Detemu orang bisi datai ukai enggau ati tauka tuju ke jai. Nya kebuah enggai enda ngangau. Nyadi ninga sida Jambi, sida Entalai, sida Jalang ninga tak bisi orang ngangau. Malik sida peda sida tak ubam. Naih oh tu rumah menantu deh bisi datai ngangau utai nama nya. Kada enda. Bisi penusah, bisi hal, bisi sakit. Bala dek din, anak dek din nya tau ubam enggau enggau kaban iya nya dua iko bepadah ito. Pia dek ko sida Jambi ngangau ke tuai rumah ujuh lalu ninga utai ke munyi nya, nya ga sangka sengapa baka kitai ke kati ko sekap jarang ko. Melayu kini tak baka nya empai nemu utai ke disebut orang lalu ngumbai nyin laban meda nya ke bepadah ke iya. Agi ke nya ubam laki tudah ganggung. Nyadi sida nemu ganggung tu enda entu ngam enggau sempandai suba. Nya sida te nyangka-nyangka utai ke baka nya. Kenu ko cherita. Pansut meh tuai rumah ujuh tadi lalu pansut ga sambai. Nama rigat? Nama utai? Eh ngangau kita ditu ngemai kita kin ditu ditu enda. Pia deh ko Ubam ma ga orang ke anembiak tu. Iya bepadah kira agi nembiak meh sida Ubam te baru bini empai bisi anak seduai Gangong. Ha. Nyadi kenu ko cherita tak kesal mati tuai rumah Ujuh nya tadi. Tet belanda meh ke bilik kenu ko nya. Iya perlu ngangau ke kengka bala sida ke nyin nyengala agi dia ke dibai iya. Enggau aku pia ko iya lalu betangkin ke duko iya. Kenu ko. Bebaik ke duko, bebaik ke terabai. Angka anak aku tu terjamah orang din. Nemu jamah entua iya kini. Pia deh ko. Tuai rumah ujuh tadi lebai iya jambi kenu jambi pia ga lalu betangkin ke duko sida entalai sida jalang. Nyadi bala nembiak sida lapik. Sida bagi, sida ujai kenu ko. Ka menya enggau, enda dasuh enggau, anang enggau kita ke nembiak. Ngelak kami ketuai aja. Enda lah nyaga kita nya legi. Pia deh ko tuai rumah ujuh. Kenu ko cherita, bini iya per ka enggau. Nadai utai pegai bini enta deh. Angka duko kena mela lawak nya ke debai pegai iya. Ake ti iya bangat tak nyu merinsa anak aku. Legi en sepe laban tu duku tu. Pia deh ko Samai tadi. Ha? Nyadi kenu ko cherita sida iya penyau geseh-geseh eh nama gaga anak aku din. Nama gaga gangguan din. Nama bisi pedih sakit iya. Pia deh ko iya. Nanya sida ke padah. Enda aya. Ukai padah kia ke sakit tu. Ngemai kita datai kin nyadi ke engka kita ke serumah tu sapa ke tau sapa ke ka enggau enggau magang bisi pengawa kami. Legi kita meda pia ga ku Ubam. Apu pia deh ko Samai nyau ngesal ke ati. Angka nya sempandai ke jamah entua iya. Pia deh ko. Ukai angka nya ganggung jamah sempandai. Pia deh ko. Ati samai nyadi jepit sigi temu enda, sigi temu enda nyamah menantu iya nya. Jepit tu manah gi adat jepit tu manah. Bini iya nya ke pama sigi umbas iya. Nyo ninga ukai madah ke nya sakit, ukai madah ke iya tusah. Kenu ko nya baru tuai rumah ujuh madah ke sapa ka enggau angka amat bisi utai ke manah pengerami digaga tang ngenyit beketo. Enda kitai nemu angka nya burung manah utai ka dintu ka bedara kini lemai tu. Pia deh ko tuai rumah ujuh. Nyadi sida tu tadi maya ke bepadah udah da pesan enda tau nyebut utai nya ka meri. Sida nya tekenyit meh. Kenu ko ngambi sida iya datai din lagi lalu tekenyit meda utai ke nyadi. Nya kebuah ubam nya bekenya ga. Anang bekenya kitai madah ke entua kitai. Orang nya udah betangkin ke duko bebai ke terabai. Nya nama deh meda bekenya. Laban jaku ubam nya ukai madah ke sakit, sapa kita serumah ka enggau, au tau enggau magang-magang. Pia deh ko. Nyadi nama deh nya baru sempandai ngeleka sempandai ga ka amat nyebut sempandai tu. Laban iya jai gi. Nya kebuah nyu nama iya ke selalu sebut da deh ba tusun ke siti kemari. Nama iya meka meh sebut laban utai ke jai tu damping nal. Neh. Nyadi. Nya baru samai ngeleka ke duku lauk en tadi, duku kena mela lauk. Kumbai iya dejamah sempandai deh. Au enti amat dejamah nadai duku kena mela lauk. Nama utai ke ulih pako ulih lempan enggau nya. Tubo kini ulih tesap dini nya ulih kena ngelaban sempandai enti utai nyadi. Enti sebarang utai pegai. Nyadi kenu ko cherita sida iya. Lalu bejalai bentuda udi. Ka baka pepelanda udok sida tu mulai kediri ngagai rumah Kenawang kin. Kenu ko ka le laju pejalai. Nyadi bala nembiak enti re nyu debai magang orang ke indu enda enggau orang ke tuai bukai de. Nyadi bala sida Jambi Entalai Jalang enggau Samau. Kenu ku cherita aaa nya orang ke tuai enggau bini sida enda enggau nyadi tuai rumah ujuh enggau bini iya sama enggau. Nyadi sida lapik bagi ujai nya pan enggau magang. Kenu ku mayuh diri ga sida tau betangkan. Bendar enda meh tuai rumah ujuh enggau bini iya ka nemu deh nama utai ke nyadi. Liat enda ga ati ubam enda nyebut deh tak enda madah. Tak bejalai meh sida iya. Iya meh datai ba ujung rumah. Umbas iya ga pemanjai rumah. Dia sida meda tak mayuh orang ba tengah laman. Apuh. Nama gaga orang nya tak mayuh enda ba tengah laman. Pia deh ko ati sida tuai rumah ujuh enta deh. Tak pajak sida bejalai laban pejalai ke berumban. Nyadi leka kitai dulu ngenang sida tu baru udah meda. Orang ke ba rumah Kenawang nya mayuh ba tengah laman. Diatu kitai nyu ngenang jepit sempandai enggau indu ke bukai sida serumah ke dia. Kenu ko cherita laban ke udah gaga amat meh meda penegal ganggung nya. Enda nemu sida iya. Beranti ka apai enggau indai ganggung ke datai. Kenu ko, enggai sida niki nya awak ka apai enggau indai empu meda. Pia deh ko nya, enggai sida niki nya pala dulu laban nya ka meri apai enggau indai tekenyit. Nyo nama lama nya tadi umbas iya. Pengelama sida ke bejalai ngagai rumah sida Kenawang kin ngagai rumah sida ujuh kin tadi kenu ko cherita. Agi meh sida nganti. Peda kita laban sida tu pejalai ke laju tak pelanda udok. Utai ga enda sigi bepadah sigi laju meh kitai. Sekali menyau depajak ke sida tuai rumah ujuh bejalai nyau semak dia berumban iya ka meda laban ke satu iya meda anak iya bisi ba tengah laman. Nyadi kedua iya meda orang tak mayuh semak enggau anak iya dia. Kumbai orang nyaga anak nama enda pengawa sekali entap jalai berumban seduai melaki bini iya ke berumban kenu ko mansang kia. Nyadi Tuai rumah ujuh tu tadi agi bepegai ke terabai agi betangkin ke ilang ke sigi kena ngayau nya meh iya nya. Ka tak datai dia. Nya baru iya meda anak iya tak nadai ngawa tak nadai pedera enda renga tak regas badas nadai utai medih. Nya baru iya gaga. Iya lalu merap anak iya. Kesal ati apai dia tadi. Kumbai te bisi nama-nama meda laki padah te enda nyebut utai. Pia deh ko iya nama utai ke dipadah sida iya. Pia deh ko tuai rumah ujuh meda mih iya pala nya dia tadi tang enda nemu sapa ke bulih nya. Nya iya nanya nama utai ke dipadah. Au enti. Kira ke dasuh meda pala kelima igi ulih sida serumah dia. Enda ibuh padah ke iya utai ke baka nya. Pia deh ko laban iya pen kala meda aki ini suba deh bulih pala. Kala meda nya nadai utai dipadah. Pia deh ko runding tuai rumah ujuh. Nyadi iya lalu dikangau kisan iya kenu ko. Orang ke dikangau kisan iya. Niki ke atas samai isan ke indu enggau ke laki nya, nya ke ngasuh samai tu tekenyit enda kala isan ke indu nya ngemanah nya. Iya ke laki enda sigi amat manah endang ari suba. Tang iya ke indu, kitu isan niki kitu ditu tuah. Pia deh ko Sempanai deh pai niki kia. Nyadi tuai rumah ujuh enda deka ngau ke niki asuh nganti da baruh nya. Kenu ko. Ha? Nama deh meda isan tak manah enda kala baka nya. Iya parlu niki. Udah niki tu tu isan megai chapan puak kumbu tu. Pia deh ko isan ke indu. Nyadi kenu ko cherita tuai rumah ujuh nya tadi nganti da baruh. Udah meh sedia magang sida ke retah nyah udah tau asuh bai endo niki meh utai nya nyadi apai asuh ngiring iya. Pia deh ku sida iya. Sekali meh sida tak ngasuh tuai rumah ujuh nangkan anak ain tadi. Nyadi pala kelima igi en tadi dep pegai anak magang-magang. Kenu ko niki ke atas. Sida ngipa ba pala tangga. Nyo nya baru tuai rumah ujuh tak tekenyit. Apu pia. Nama tu endo tu ke bedengah. Pia deh ko. Ati tuai rumah ujuh. Nyadi udah nya niki ukai nya panjai ke tangga nya. Rumah iya meh. Iya niki atai datas sambut sida iya. Udah nya sambut semua utai kena nyambut udah bisi magang. Nya baru sida iya madah utai ke nyadi dia. Kenu ko cherita amat raya pengaga tuai rumah ujuh enggau samai tu meda anak iya nya nyau ukai baka tulang orang laki sengapa meh nya. Iya ga ditusi tak lima igi iya magang bedengah nya. Nya ga dipalu enggau kayu te. Kenu ko nyo nama deh maya nya. Nyu gaga nyu berami meh sida dia. Nyadi bala sida jambi sida entalai enggau sida ke bukai meh iya ke datai kiya tadi kenu ko nyu enda pulai laban sida dia nyu rami ngenyit deh. Nya meh orang madah lapa enda debai kita magang bala bini anak kita deh niki kitu tadi. Pia deh ko sida rumah Kenawang nya ke bisi pengawa begitu. Pia deh ko sida iya. Nyadi taja pen ukai begawai enchabung arung tang ngai nyadi pulai hari kita laban kitai ka berami mimit maya ke niki ke antu pala beketo. Pia deh ko orang rumah Kenawang. Kenu ko nyadi ke engka utai ke bisi meh nya kelia enda entu pungkang alai bendar nya. Orang kelia laban sida enda nemu ni maya sida ke ka nguna. Kadang-kadang enti dek bisi jai mimpi ka bisi bedara sengapa mesti ka ngena ai tuak ukai tak baka kitai ke diatu ngena bia ukai baka nya orang kelia nadai nya nadai utai nya. Endang tuak nya kebuah utai nya mesti bisi belama-lama kenu ko telu enda tusah laban orang sigi betupi ke manuk endang asuh betelu manuk nya. Kelia ke tu beribut manuk empa pemayuh iya. Kenu ko nya, nya kebuah orang ke miring semua kelia nadai tusah bintu ke utai. Nyadi baka utai ke dempa nya sida serumah engka ke bisi bela besaup magang tang ai tuak enda suntuk. Kenu ko bemalam dia sida ujuh enggau bini tadi sida jambi entalai jalang. Samau, au sida Lapik, sida Bagi, sida Ujai. Semua bemalam enda dasuh sida iya pulai. Kenu ko maya nya. Laban kira ke ngaga pengerami mimit. Nyadi udah bisi maya bukai la baru sida iya ka ngaga gawai enchabung arung. Pia deh ko orang ke birup jalung nya. Enda kala indu ngirup jalung tang tu empai tu empai empai ngirup jalung ganggung tu. Nyadi kenu ko cherita sida iya amat enda pulai laban detan ke orang. Leka ke sida tu ngintu pengerami dia enda pulai sema malam nya detan ke orang. Diatu kitai nyu ngenang. Bini anak sida iya ke ba rumah ujuh da tinggal sida iya deh aaa baka bini sida Jambi Lupi deh, bini Entalai Ludut, bini Jalang Sudau, bini Sambau Kumau kenu ko. Agi ga apai indai sida Lapik, sida Bagi, sida Ujai tu meda sida nya enda pulai. Nyau ke kasek sida derumah din. Sigi bebunuh sida tu din. Kitai ukai enda nemu sempanai nya jepit nya ukai nya pama iya udah ngelaban sigi ditemu ke iya sida nya mansang kin. Anang anang ubam enta nipu nya ngena ngasuh sida datai kin. Kada enda udah dibunuh sida ganggung din. Tu bala kitai kin tu mati magang. Pelaba aku. Pia deh ko bini anak sida ke tinggal. Kenu ko nyadi nadai runding sida iya. Sema nya amat mati dibunuh orang ke ba rumah Kenawang dia. Enda sida tebalas nya laban orang lelaki iya ke sigi tau dibai suba udah nyau kin magang deh. Nyadi enti utai nya amat nyadi sida iya ka ngiga kaban belayan ngemai kia tang rari ari menua nya ari rumah nya pia deh ko. Ha laban sida tu nadai atai kumbai sida iya mati bala sida ujuh sida sambai nya iya ke mansang kin sigi dibunuh orang rumah Kenawang dia. Kitai ukai enda nemu jepit nya pia deh ko nya nyadi ubam nya engka dasuh sida nipu. Nya sangka orang ke tinggal deh ga macam-macam utai nyadi pama kitai enda meda. Nya utai kena tau deh. Tang sida tu kelia endang sigi baka nya laban nemu sempandai endang sigi jai enggau ganggung. Aaa nya kebuah sida iya nyangka baka tu. Nyadi kenu ku cherita pala nya udah disambut ba rumah sida jepit dia ngintu nya. Jam kitai pan madah ka aku umas nya ila dinampung baru laban ku udah chukup. Nyadi peninga au cherita Ganggung ba tusun ketujuh leka ka aku ditu. Nyadi tusun kelapan dinga kitai baru dini enda pala nya dibun ila ba rumah sida jepit dia tauka debai Ganggung pulai ngagai apai iya kin ngagai rumah sida empu laban kebendar iya ubam tu ngugi ke Ganggung iya seduai jadi kedua kali suba um nya nya tu laban tu ke nemuai kiya tu ka nulung apai enggau indai iya laban ke bisi mayuh munsuh kenu ko nyadi. Nya kebuah diau dia amat benasib ke ganggung enggau ubam nya ga sida sebilik nya. Nyadi peninga au tinggal kitai ditu meh asai iya enda sigi bekenya meh agi ka ninga tang kati ku enggau udah chukup meh setengah jam endur kitai becherita nyadi ngarap kita teperindang ngena cherita ke dikenatai ka aku nyadi betampung iya dinga kitai baru ba hari ke ka datai mega. Nyadi nya aja terima kasih peninga.